Изӕр хорз! Мах та стӕм афӕдзы сӕйраг проект «Зонды Зилахары». Абон у ӕртыккаг турӕн йӕ дыккаг хай. Хауӕнтӕ. Абон ӕртыккаг тур фӕуд кӕны. Ис ма нӕм цыппар командӕ. Уыдонӕй финалы цыппӕрӕм хаймӕ хизы ӕртӕ. Финалы цыппӕрӕм хаймӕ ахизыныл тох кӕндзысты Стойтӕ, Хуры тынтӕ, Малусӕг ӕмӕ Ирон фарн. Диссаджы нӕмттӕ диссаджы командӕтӕн. Ӕмӕ фыццаг сӕ тыхтӕ фӕлварынц Малусӕг ӕмӕ Стойтӕ. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм. Дыккаг туры Малусӕгтӕ уыдысты тынг фидар. Балтӕ ахӕссыны фадат никӕмӕн дӕттой. Абон та куыд уыдзыстут? Тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх. Ӕмдзӕгъд сын кӕнут, ӕмӕ нӕ тынг дзӕбӕх уыдысты абон. Стой та! Сымах дӕр дыккаг туры фидар уыдыстут. Абон та цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Куыд уыдзыстут? Нормально. Уыдон дӕр хорз уыдзысты. Уӕдӕ тынг хорз, уыдонӕн дӕр ӕмдзӕгъд кодтам. Алцыдӕр нӕм нырма хорз цӕуы. Уӕдӕ афтӕ. Абон рахиз фарс сты Стойтӕ, галиу фарс та Малусӕг. Стойтӕ сты нӕ горӕты 11-ӕм скъола, куыд уым афтӕмӕй сӕ бынаты лӕууынц. Малусӕг та Цъинагорӕй. Афтӕ гье. Ӕмӕ райдыдтам Стойтӕ ӕмӕ Малусӕг. Сӕ ерыс райдыдтам. Ӕртыккаг туры фыццаг раунды темӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Фыццаг раунды фӕтк. Фарстытӕн чи тыхдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Уӕдӕ ацыдыстӕм, нӕ фыццаг фарст райдыдтам. Хъайтартӕ нӕм бирӕ ис, ӕмӕ уал цӕй иу легендӕйы кой ракӕнӕм. Советон Цӕдисы хъайтар, легендарон разысгарӕг Мамсыраты Хадзы-Умар Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм цал аздзыдӕй бацыд? Хъуыды кӕнын райдыдта, рӕстӕг дӕр ацыд. 15, 14, 13, 12 ӕмӕ 11 дӕс. 15 азы. Иу хатт ма. 15. 15. Нӕ, сырхрухс. 15 азы. Базыдтой йӕ ӕмӕ балцы Малусӕгмӕ. Хадзы-Умар Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм бацыд 15 аздзыдӕй, хайад райста цыппар хӕсты, 1945 азы инӕлар Дмитрий Павлов знагӕн Ныгуылӕн фронт куы радта, уӕд Сталин Хадзы-Умарӕн бахӕс кодта ӕрцахсын Павловы ӕмӕ Мӕскуымӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Уӕдӕ хорз, нӕ дыккаг фарст. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты стыр хъӕбатырдзинад равдыстой Ирыстоны Хуссар хайы цӕрджытӕ. Нӕ горӕт конд ӕрцыд ӕфсӕддон госпиталтӕ. Цал ӕфсӕддон госпитал уыд Сталиниры? Ома Цхинвалы. Рӕстӕг ацыдис. Хъуыды кӕнут, дзӕбӕх ахъуыды кӕнут, рӕстӕг уын ис 30 секунд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рӕстӕг уын у. Хъуыды кӕнынӕн. Ӕртӕ. Дыууӕ. Болдуйӕ ӕмӕ болцау стойтӕ. Ирыстоны Хуссар хайы уӕд дыууӕ эвакуацион госпиталь. Уыдон куыстой 1942-ӕй 45-ӕм азмӕ. Госпиталтӕй иу уыд нӕ горӕты дыккӕгӕм скъола, иннӕ та нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм скъола. Стыр ӕххуыс уыдысты фронтӕн. Иуӕй ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс кодтой, ӕмӕ-иу кӕд нӕхъӕн горӕт уыдис хӕринагӕй цух, уӕд-иу госпиталтӕ хормогӕй нӕ уагътой. Уӕдӕй дӕр базыдтам. Уӕдӕ ныр та базонӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ Ирыстоны Хуссар хайӕ цасӕй ацыдысты ӕмӕ ма фӕстӕмӕ цасӕй ӕрӕздӕхтысты. Курӕг уӕ дӕн, цалынмӕ фарст нӕ бакастон, уалынмӕ-иу уӕхиуыл фӕхӕцут ӕмӕ-иу бафарстон фарста, уӕд-иу ныххӕцут. Еры ма мын ӕй зӕгъут. 80-ӕй ацыдысты ӕмӕ ӕртӕ ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Хӕстмӕ 80-ӕй ацыдысты ӕмӕ дзы фондз ӕрыздӕхти, ӕртӕ та нӕ. 1 000 ацыдысты ӕмӕ фӕстӕмӕ 7000 ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ цы кӕсы лӕмбынӕг байхъусут, ӕрмӕст Ирыстоны хуссар хайӕ Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд 22 минмӕ ӕввахс. Уыдонӕй 11 минӕй фылдӕр фӕмард фронты алы рӕтты, 7 минӕй та фылдӕр фесӕфтысты. Ацы фарст баст у Ирыстонӕн йӕ цӕгат хаимӕ. Фарстытӕ хицӕнтӕй арӕзт уымӕн ӕрцыдысты, ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ сидт хицӕн номхыгъдимӕ цыдысты. Ирыстоны цӕгат хайӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ цасӕй ацыдысты? Куыд? 110 000. 40 минӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыдысты 95 минӕй. Уыдонӕй фӕстӕмӕ нал ӕрӕздӕхтысты 47 минӕй. Ирыстонӕй ӕдӕппӕт ацыд 117 000, ӕмӕ уыдонӕй сӕ фылдӕр нал ӕрӕздӕхтысты фронтӕй. Уӕдӕ та нӕ фӕндзӕм фарстмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ирыстоны хуссар хайӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ цалӕй систы? Астӕй. Базыдтат ӕй? Советон Цӕдисы хъайтартӕ систы астӕй. Зӕгъӕм ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕ дӕр Рукъӕй ацӕугӕ у. Абон ӕртыккаг тур фӕуд кӕнӕм. Командӕтӕ уӕхи хуыздӕр ӕвдисут, хъуыды кӕнут, цӕмӕй дарддӕр ахизат. Дыккаг раунды фӕтк. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджытӕй иуыл командӕтӕ хъуамӕ радзурой 2 минутмӕ. Кӕмӕй уал райдайӕм? Чи у ныфсджын, хъаруджын? Махӕг равзардзӕн. Дӕу фӕнды? Хъуамӕ райдайӕм. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыди, гъе уым ирон туг дӕр ныккалд. Нӕ хӕстонтӕ сӕ стайтӕ тыхӕй сӕхицӕн ӕнусон цырт самадтой историйы, адӕмы зӕрдӕты. Уыцы хӕстонтӕй иу уыд Знауыры районы Схлиты хъӕуккаг Пухаты Дрисы фырт Захар. Захары хӕст ӕрӕййӕфта Мӕскуыйы. Фашизмы иуыл арӕхстджындӕр инӕлар Гудериан немыцаг танкон ӕфсӕдтимӕ бырста Мӕскуымӕ. Уый бардзырд радта, хъуамӕ Мӕскуы ист ӕрцӕуа, хъуамӕ 7 ноябры ам немыцы ӕфсӕддон парад райса Гитлер, хъуамӕ сихор бахӕра ам. Мӕскуыйы фыццаг коммунистон дивизи фӕдисӕй балӕууыд Гудерианы танкон ӕфсӕдты ныхмӕ ӕмӕ самадта удуӕлдай тох. Ацы коммунистон дивизийы Захар уыд развӕдсгарӕг взводы, радта сын бардзырд развӕдсгарджытӕн дивизийы командир, цӕмӕй ахизой знӕгты фӕсчъылдыммӕ, бацамыдта сын, кӕм цы хъуамӕ аразой, уый. Фӕцӕуӕг сты сӕ командир Захары фӕдыл ӕхсӕвыгон ӕмӕ ӕрӕвӕрдтой раци горӕт Боровскимӕ хӕстӕг ӕмӕ ралӕвӕрдта дивизийы штабмӕ, Гудерианы фсад кӕмыты сты, сӕ артиллеримӕ танктӕ кӕмыты уыдысты, уыдӕттӕ. Радист бардзырд райста сӕ хистӕрӕй. Горӕт Боровскийы фале кӕмдӕр ис фӕлгӕсӕн пункт, ссарут ӕй ӕмӕ скуынӕг кӕнут. Фӕлгӕсӕн пунктӕн уыд хъахъхъӕнджытӕ. Ацы хабӕрттӕ Захар сбӕрӕг кодта ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст хуыздӕр фадатмӕ. Райсом куыддӕр немыцӕн аходӕн раластой, афтӕ се ппӕт дӕр алыгъдысты аходӕн исынмӕ. Захар фӕстӕты бахъуыззыд ӕмӕ хъахъхъӕнӕджы фӕмард кодта, иннӕ ӕмбал та иннӕ хъахъхъӕнӕджы амардта. Уый тыххӕй Жуков йӕхӕдӕг бацыд Захармӕ, йӕ къух ын райста ӕмӕ Сырх Стъалыйы орденӕй схорзӕхджын кодта. Захар ма ноджы бирӕ тохты райста хайад ӕмӕ бирӕ хорзӕхтӕ райста. Дыккаг хатт ын Сырх Стъалыйы орден радтой Берлинмӕ бабырсыны тохты тыххӕн. Захарӕн йӕ цыппар ӕфсымӕр дӕр Петру, Къоста, Суграт ӕмӕ Арсен дӕр активон хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Захары ӕфсымӕртимӕ равдыстой, куыд удуӕлдай тох кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл. Ничи ферох, ницы ферох. Райдайут. Рӕстӕг ацыдис. Ӕхтӕм рӕстӕгонон. 12 апрелы 1910 азы Ленингоры районы Кедигорайы хъӕуы Сабанты Луарсабы хӕдзары райгуырд лӕппу, ӕмӕ йӕ схуыдтой Григорий, Гриша, зӕгъгӕ. Чи зыдта, ноггуырд сабимӕ цахӕм сомбон ӕнхъӕлмӕ каст. Каст фӕцис райдиан скъола, кусын райдыдта колхозы. 1928 1930 азты уыд Сырх Ӕфсады рӕнхъыты. Ӕфсады фӕстӕ хъӕумӕ рыздӕхтис ӕмӕ цард кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта. Фӕлӕ мӕнӕ бӕрзонд хӕхты ӕвиппайды мигъ куыд фӕзыны ӕмӕ тӕрккъӕвда куыд ныууары, афтӕ фашистон Герман нӕ дидинӕфтауӕг бӕстӕйыл туджы зӕйтӕ ныууарын кодта. Фехӕлд сабыр цард. Адӕмы зӕрдӕты бафтыд стыр мӕт. Милуангай адӕймӕгтӕ фӕиппӕрд сты сӕ райгуырӕн бынӕттӕй. Хӕст ӕнӕвгъау ныхъуырдта адӕмы, фӕсивӕды равзаргӕты. Хӕцӕнгарз райсынхъом чи уыд, уыдон фронтмӕ ацыдысты. Нӕ дзы фӕиппӕрд Григори дӕр. Хӕстмӕ ацыд хибарӕй. Григори тохты мидӕг уыдис 1945 аз ноябрӕй фӕстӕмӕ. 25 сентябрь 1943 азы 19 фӕдагурӕджы ахызтысты Днепры сӕрты, се хсӕн Сабанты лӕппу афтӕмӕй. Знаджы фидӕрттӕ бацахстой ӕмӕ ӕрбынат кодтой Днепрӕн йӕ рахиз фарс. 26 сентябры фашисттӕ лӕбурдтой сӕ бынӕттӕм. 11 хатты сӕ аппӕрстой нӕ фӕдагурджыты къорд. Григори тохты фӕцӕф ис, фӕлӕ цалынмӕ дивизийы сӕйраг тохтӕ ӕрбацыдысты, уӕдмӕ йӕ тохы бынат нӕ ныууагъта. Афтӕ тох кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй нӕ хъӕуккаг сержант Сабанты Луарсабы фырт Григори. Советон Цӕдисы уӕлдӕр президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, Сабанты Григорийӕн фыццӕгӕм ноябры 1943 азы лӕвӕрд ӕрцыдис Советон Цӕдисы хъайтары ном. 15 секунды ныууагътой дӕ рӕстӕгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз дӕр у. Уӕдӕ хорз, ныр та ӕртыккаг раунды фӕткмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ацыдыстӕм. Минутмӕ командотӕй фарстытӕн чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕнис. Фарстытӕ сымахӕн дӕр сты аивадимӕ баст. Ӕмӕ райдайӕм. Нӕ фыццаг фарст. Фыццаг уал ракӕнӕм зарӕджы кой. Арӕх фехъусӕм реквием. Фыццаг ацы зарӕг чи азарыд ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ музыкӕимӕ автор чи у? Рӕстӕг ацыдис. Хъуыды кӕнут? Рӕстӕг цӕй тагъд цӕуы. Мӕ фӕуд кӕны. Тагъд лидзы рӕстӕг, афтӕ нӕ? Студимимӕ сразы ис. Дыууын фондз секундон баззадис, ныр та дыууын ӕртӕ, дыууын дыууӕ, дыууын иу, дыууын. Рӕстӕг фӕцис. Ныр ӕй зӕгъон, Реквием фыццаг азарыд Сагкаты Валери. Ныхӕстӕ ныффыста Галанты Людмила ӕмӕ зарӕджы музыкӕ дӕр у Сагкаты Валерийы. Нӕ дыккаг фарст та у ахӕм. Студентты уӕвгӕйӕ советон дирижертӕй дыууӕ стыр конкурс чи рамбылдта? Уый дӕр нын у ирон. Хъусӕм. Гергиты Валери. Базыдтой йӕ. Болцауы стойкӕ. Гергиты Валери. Цыппӕрӕмы курсы куы ахуыр кодта, уӕд рамбылдта Берлины ӕхсӕнадӕмон конкурс. Стас симфони та ӕххӕст скодта. Мӕскуыйы ӕппӕт цӕдисон конкурс та рамбылдта дыууын аздзыдӕй. Нӕ ӕдзӕмӕстӕ Ирыстоны хӕстон лӕппутӕн ссис гимн иу зарӕг. Ныр дӕр арӕх хъусӕм фӕсивӕдӕй, сӕхӕдӕг дӕр арӕх базарынц легендарон зарӕг у. Ӕмӕ куыд у зарӕджы ном? Рӕстӕг ацыдис. Рог у. Ӕндӕр уонӕй куыд зӕгъон. Ӕртын фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, иу, ӕртӕ секундон баззадис. Сымахӕн. Иры лӕппутӕ. Нӕ агномыл сӕвӕрдтой кӕсын. Легендарон зарӕг Ирӕттӕ размӕ. Заря Харибаты Вадим, ныхӕсты автор та у Чехойты Александр. Ирыстоны иууыл хуыздӕр фӕндырдзӕгъдӕг чи у? Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт Артист, Ирыстоны адӕмон артист, дирижер ӕмӕ композитор дӕр. Уӕдӕ рӕстӕг ацыдис. Чу. Гӕздӕнты Булат. Ирыстоны иуыл хуыздӕр фӕндагъдаг у Гӕздӕнты Булат. Ирыстоны цӕгат хайы адӕмон инструментты национ оркестры сӕйраг дирижер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг дӕр ма у. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат дӕр. Ныр та базонӕм фыццаг ирон оперӕ Къостайы автор чи у? Тынг мӕ фӕнды базонот ӕй. Рукъаг. Чи у? Нӕ зоныс? Нӕ зоныс? Цӕппорсӕй уымӕн баззадис. Мӕнӕ диссаг. Дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Плиты Христофор. Базыдтат ӕй. У Советон Цӕдисы аивады сгуыхт архайӕг композитор Плиты Христофор. Уӕд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисӕг дӕр. Ацы раунды фарстытӕн фылдӕр сдзуапп кодтой малусӕгтӕ. Ӕрхӕццӕ нӕ цыппӕрӕм раунд дӕр. Ацы раунды фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ базонӕм нымӕцтӕ иронау. Уӕдӕ тынг хорз. Цыппӕрӕм раунды фӕтк. Командотӕй фылдӕр нымӕцтӕ чи базондзӕн иронау? Равзар. Фыццаг. Дыккаг ӕмӕ фыццаг равзӕрстат? Кӕмӕй райдайӕм, кӕй фӕнды фыццаг? Махӕг равзардзынӕн. Афтӕ нӕ базондзыстӕм. Уӕдӕ хорз, фыццаг райдайӕм Стойтӕй. Тынг хорз. Сымахӕн у дыккаг фарст ӕмӕ ацыдыстӕм 376. 376. 995. 995. 103. 103. 827. 808. 4057. 4057. 1915. 1915. 31. 31. 67. 67. 111. 111. 81. 101. Азыдтойте. Стойтӕ нымӕцтӕ дӕр базыдтой. Ныр та малусӕгтӕ. 17. 17. 2200. 2200. 1300. 1300. 41. 41. 761. 761. 112. 112. 280. 200. Офта, офта, рост, рост. 29. 2 фараст. 10 500. 10500. 90. 9. Раст. Малусӕг дӕр цӕйдӕр базыдтой. Уӕдӕ ныр фӕндзӕм раунды фӕтк видеофарзын гундгоймагӕй. Фарстӕм дӕттӕ Мамиты Гри. Фыццаг. Уӕдӕ кӕмӕй райдайӕм, кӕй фӕнды? Ныр та уӕрӕстӕг ӕрцыдис малусӕг. Фыццаг видеофарст нын баиу кӕн. Уӕ изӕр хорз нӕ телекӕстӕ, уӕ изӕр хорз студийы чи ис, уыдонӕн дӕр. Сывӕллӕттӕ, стыр буц уӕ дӕн, афтӕ ӕвзыгъдӕй кӕй архайут ӕмӕ уӕ хъару, уӕ дӕсныйад, уӕ ахуырад кӕй нӕ ӕмбӕхсут ӕмӕ размӕ кӕй кӕнут ӕмӕ фарстытӕн хорз дзуӕппытӕ кӕй кӕнут. Ныфс мӕ ис, мӕ конкурс дӕр ноджы афтӕ дарддӕр цымыдисонӕй цӕудзӕнис. Мӕнмӕ ис цалдӕр фарсты, кӕцыйӕн хъӕуы сдзуапп кӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ ӕнцонтӕй базондзыстут. Уымӕн мӕ стӕм ирӕттӕ, ирӕттӕ та хъуамӕ йӕ истори, йӕ культурӕ, спорт, йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр хъуамӕ зона. Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕсы нӕ? Тынг хорз. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕй иуыл фылдӕр чи фӕцард ирӕттӕй, ирӕттӕй. Йӕ ном ма хаст ӕрцыдис Гиннесы рекордты чиныгмӕ дӕр. Ныр 15 секундын баззадис ӕмӕ 10 секунды фӕстӕ хъыгагӕн сымахӕн дзуаппы бар ацӕудзӕнис стайтӕм. Сӕм каст ахъуыды кӕнут сымах дӕр сӕ кӕд бохъӕуӕд. Ахъуыды кӕн, кӕд. Плиты Иссӕ. Зонут ӕй? Нӕ зонут. Уӕйтанӕн уӕдис. Мӕрзойты Тимофей. Ирыстоны цӕгат хайӕ у. Камардуат бацыд 106-ӕм азы Тимофейӕн нымад ӕрцыд Уӕрӕсе иуыл ацӕргӕдӕр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕгыл. Фӕлӕ хорз, сымах равзӕрстат дыккаг, афтӕ нӕ? Дыккаг равзӕрстат ӕмӕ дыккаг баиу кӕнут. Фыццаг ирон балетмӕ музыкӕ чи ныффыста ӕмӕ балеты ном куыд хуындис? Плиты Жанна. Плиты Жанна нын нӕ уыд. Зонут ӕй, ӕднӕй зӕгъут. Галаты Борис. На. Уӕдӕ видеофарстӕн командӕтӕй дӕр не сдзуапп кодтой. Уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕсын. Фыццаг ирон балетыл нымад цӕуы Ацӕмӕз ӕмӕ Агуындӕ. Музыкӕ ныффыста Хаханты Дудар. Ӕвӕрд ӕрцыд Цхинвалы 1965 азы. Малусӕг, сымах уӕхи дидинджыты номӕй рахуыдтат, мӕнӕ мардӕм рахизут ӕмӕ сымах дӕр фенӕм, сценӕйыл та цы хуызӕн дидинджытӕ уыдзыстут. Хъӕлмӕм кӕсӕм. Фӕнды та нӕ сымахӕн равдисын худӕг номыр. Иу ахӕм Цхинвалы 13-ӕм скъола, уырыссаг литературӕйы фӕлварӕн. Гӕнӕн уӕм ис? Гӕнӕн уӕм ис? Ам та дӕ. Цӕмӕ та мӕм ӕрбацыдтӕ? Ӕз та дӕн. Нӕхъӕн аз ацы фӕлварӕнмӕ мӕхи ахуыр кодтон. Уыцы Пушкины иуылдӕр сахуыр кодтон. Дзӕгъӕл баззайа. Кӕс-ма, Александр Пушкин кӕй ович уыди? Семенович. Нӕй, Семенович нӕ уыди. Саламонович. Уый дӕр нӕ уыди. Зӕгъут-ма мын ӕй, йӕ фыды ном куыд хуынди? О, бузныг уын уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Кӕс-ма, Александр Сергеевич Пушкин. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему, к нему куыд уыди? Ахуыргӕнгӕ ис мӕ ркӕсон. Ркӕс, ркӕс. Александр Сергеевич Пушкин. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастет народная, народная... Фӕлӕ ма фӕлӕуу, ӕз дӕ Пушкинӕй куыд нӕ фӕрсын. Уӕдӕ кӕмӕй? Мӕнӕ билет сис-ма дӕм цы ӕрхауа, уымӕн сдзуапп кӕндзынӕ. Ха билет сисон, уӕддӕр мӕ Пушкин ферох и. Фыццаг билет. Чи уыди Лев Толстой ӕмӕ цы ныффыста? Ацы билет чи нӕ зоны? Чи у аба? Лев Толстой у тыппыр домбай. Чи чи? Чи чи мӕнӕ ам фыст нӕй. Лев у домбай, Толстой у тыппыр. Рауади дзы тыппыр домбай. А, мах ӕвӕццӕгӕн биологийӕ фӕлварӕныл бадӕм. Лев Толстой фыссӕг уыд фыссӕг. Цымӕ «Война и мир» Лев Толстой ныффыста? «Война и мир, война и мир». Ай дӕр мын ахӕм фарстатӕ раттын байдайы ӕмӕ йӕм худинаг дӕр нӕ кӕсы. «Война» гӕнӕн ис ӕмӕ Толстой ныффыста, фӕлӕ «Мир» чи ныффыста, уый нӕ зонын. Лӕппу, мӕнӕ та дын дыууӕ авӕры мӕ та мӕ фидӕнмӕ ӕрбацу. Дыууӕ та мын вӕрыс? Ӕз фидӕнмӕ нал ӕрбацӕудзӕн, уый бӕсты ус ракурон. Ахуыр кӕнынмӕ бӕллӕм скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ. Чиныг, ручкӕ мӕ тетрад, зонды зилахар нӕ къӕс. Скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ. Чиныг, ручкӕ мӕ тетрад, зонды зилахар нӕ къӕс. Скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ. Иумӕ размӕ мах цӕуӕм, фарстӕн дзуаппытӕ кӕнӕм. Скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ, скъоладзаутӕ. Мах нӕ хистӕрты фӕрсӕм, Иры хъӕбултӕ стӕм, зонды зилахар кӕны уӕд мах йӕ фӕстӕ. Мах нӕ хистӕрты фӕрсӕм, Иры хъӕбултӕ стӕм, зонды зилахар кӕны уӕд мах йӕ фӕстӕ. Стойте! Мӕнӕ ма сценӕмӕ рахизут, уӕхи стойтӕ рахуыдтат ӕмӕ стойтӕ хъӕбатыр вӕййынц. Нырма мӕнӕ ардӕм рахизут ӕмӕ нын уӕхи фенын кӕнут. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты кӕд сӕ риутӕ знаджы нӕмыгмӕ дардтой, сӕ уавӕр уыд зын ӕмӕ тӕссаг, уӕддӕр-иу сӕхи бахъӕлдзӕг кодтой музыкӕйы зӕлтӕй. Хӕстонтӕн зарӕг ӕмӕ кафт цыдысты се мрӕнхъ, куыд акъоппы бадгӕйӕ, афтӕ тохы быдыры дӕр. Сӕ зарӕджы фӕрцы-иу сӕ айрох сты сӕ зынтӕ, аивад сын лӕвӕрдта тых уӕлахизмӕ. Ӕхсӕв хъуысы быдыртӕй нӕмгуыты хситт, Дымгӕ телты гуыз-гуыз кӕны ӕрмӕст, Тарӕй стъалытӕ рттивынц. Ӕхсӕв дӕуӕн зонын уарзон ӕгъуыссӕг фӕци, Ӕмӕ авдӕны фарсмӕ дӕ урс русыл цӕссыг фӕлидзы. Тынг мысын дӕу, мысын уарзон цӕстыты фӕкаст. Тынг мӕ фӕнды ныр дӕ фарсмӕ уысмӕ куы фестин. Талынг ӕхсӕв хъуысы быдырӕй нӕмгуыты хситт, Дымгӕ телты гуыз-гуыз кӕны ӕрмӕст, Тарӕй стъалытӕ рттивынц. Рахиз фарс сты ирон фарн. Уыдон сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Галиу фарс та хуры тынтӕ. Уыдон та сты Бехъмары скъолайӕ. Фадатӕн курс ныфс нӕ ис, ацы командӕтӕ тыхджын кӕй разындзысты ӕмӕ организаторты кӕй стӕхсын кӕндзысты. Цӕмӕй йӕ базонӕм, уый тыххӕй райдайӕм. Тема Стыр Фыдыбӕстон хӕст. Бакӕсӕм ацы командӕтӕ та куыд зонынц уыцы хъуыддаг ӕмӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кодтой. Фыццаг раунды фӕтк фарстытӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕнис. Ныр базонӕм иу цымыдисон фарстӕн йӕ дзуапп. Советон Цӕдисы ӕфсӕддон инӕлӕрттӕ, генералтӕ ирӕттӕй цалӕй систӕм? Рӕстӕг ацыдис. 34-ӕй. 5. Ирон инӕлартӕ уыдысты дыууӕ. Иу дзы уыдис Плиты Иссӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Георги. Уыцы дыууӕ уыдысты генералтӕ, поэттӕ ӕмӕ драматургтӕ, цард ӕвдисӕг ӕмӕ рӕсугъдгӕнӕгтӕ. Фӕлӕ хатт уыдон дӕр бахъӕуы сӕ къухмӕ хотых райсын. Поэт ӕмӕ драматург, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджытӕй Ирыстоны Хуссар хайӕ президентты бардзырдӕй Ирыстоны сыгъзӕрин азфыстыты чиныгмӕ хаст чи ӕрцыд, рӕстӕг ацыдис. Абайты Ӕхсарбег. Нӕ зонд. Уый та нын уыд авд цухъхъайы автор, ӕхсӕнадон архайӕг Плиты Грис. Грис 1945 азы барвӕндонӕй ацыд хӕстмӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд цыппар хатты майдантӕ ӕмӕ ордентӕй. Дыууӕ хатты ӕртындӕсӕм азы дыууын ӕвдӕм ноябры Плиты Грис хаст ӕрцыд Ирыстоны сыгъзӕрин азфысты чиныгмӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд пьесӕ Ныййарӕджы кадӕг. Ӕвдыст цӕуы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азтӕ. Чи у пьесӕйы автор? Хетӕгкаты Владимир. Раст нӕу. Нӕ ном раст загътай, ӕрдӕгбол. Фӕлӕ Хетӕгкатӕй нӕ уыди. Хетӕгкатӕй ӕрмӕстдӕр Къостай. Чи у ӕрдӕг дзуапп ын ис? Хорз рӕстӕг фӕцис, уый та уыдис драматург Гаглойты Владимир. Пьесӕ ӕвдыст цӕуы Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры трагикон хъысмӕт. Ныр та нӕ цыппӕрӕм фарсмӕ ӕркӕсӕм. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты Сталиниры ӕфсӕддон уавӕр военное положение-имӕ конд кӕд ӕрцыд ӕмӕ цӕмӕн? Конд ӕрцыди 1941 азы. 1942 азы. 1942 азы. Базыдтат ӕй. 15 сентябры 1942 азы Сталиниры конд ӕрцыд ӕфсӕддон уавӕр. Уымӕн ӕмӕ знаджы парашюттӕй ӕртӕ ӕрбадт Знауыры, иу та Кверниты. Сӕ нысан уыд диверситӕ аразын. Афтӕ ма Сталиниры районы фӕзынд абырджыты къорд дӕр Сырх Ӕфсады дзаумӕтты. Знӕгтӕ иуылдӕр ахст ӕрцыдысты. Ӕмӕ нӕ фӕндзӕм фарс, уый дӕр та баст у инӕлар Плиты Иссӕимӕ. Плиты Иссӕйы удварн, йӕ ахаст, йӕ хӕстон ӕмбал бӕхмӕ иууыл хуыздӕр кӕй уацмысы ӕвдыст цӕуы, ӕмӕ уацмыс кӕй фыст у. Йӕ автор чи у? Йӕ автор у Плиты Грис. Плиты Грис. Раст у. Уацмыс у ӕртхутӕгдон ӕмӕ йӕ ныффыста Ирыстоны адӕмон поэт, Фыдыбӕстон хӕсты архайӕг Плиты Грис. Дарддӕр кӕнӕм нӕ проект, ныр та нӕ дыккаг раунд «Чи у цӕттӕ?». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты хъӕбатырӕй чи тох кодта, уыдонӕй иу у Хъоцыты Къоста. Къоста хъомыл кодта Сталиниры, йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ ацыд Ленинградмӕ, Фрунзейы номыл хӕстон-денджызон уӕлдӕр скъоламӕ. Ленинградӕй Къоста ӕрыздӕхт флоты лейтенанты цинимӕ Сау денджызмӕ. Йӕ арӕхстджын архайдӕй Къоста дисы ӕфтыдта йӕ командӕгӕнджыты. Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы Сау денджызы флотыл немыцаг ӕнӕкӕрон хӕдтӕхджытӕ ихуарӕгау калдтой бомбӕтӕ, стыр денджызон минӕтӕ ӕмӕ торпедтӕ. Севастополы рацӕуӕнты сын торпедон катертӕ аккаг ныхкъуырд радтой. 1944 азы немыцаг ӕфсад ӕрӕвнӕлдтой Севастополь сисынмӕ. Ацы тыхы Къоста райста уӕззау контузи. Йӕ ном фӕцис 300 цӕфы. Уазал доны райста рӕуджыты низ, бахауд госпиталмӕ. Дохтырты ӕварстӕй рацыд фӕстӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕм. Ӕвдӕм майы Къостайӕн штабы фехъусын кодтой, ӕхсӕв немыцаг ӕфсад кӕй цӕттӕ кӕны стыр хӕстон операци. Къоста йӕ офицертыл ӕмӕ ӕфсӕддонтыл йӕ зӕрдӕ дардта. Райдыдта карз хӕст. Къоста бардзырдтӕ райдыдта дӕттын рацийӕ йӕ командӕгӕнджытӕн. Фӕстаг бардзырд йӕхицӕн. Равзӕрста немыцаг наутӕй сӕ тӕккӕ егъаудӕр ӕмӕ йӕм цыд адагӕй. Немыцаг науы капитан, ӕвӕццӕгӕн, фӕлтӕрд хӕстон уыд. Йӕ къурс раив-баив кодта. Уый хыгъд Къоста та рӕстдзӕвин. Чысыл фӕстӕдӕр немыцаг науӕн йӕ пиллон ыскалд. Къостайы къорд ӕрмӕст торпедтӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕрӕн кодта немыцаг караван дӕр. 4 бонмӕ Советон ӕфсад ӕмӕ сауденджызонтӕ суӕгъд кодтой Севастополь. Хъоцыты Къостайӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. 1946 азы Хъоцыты Къоста ахицӕн йӕ цардӕй Цхинвалы. Горӕт Севастополы йӕ номыл ис уынг. Денджызы былыл ӕвӕрд ис йӕ торпедон катер, кӕцы фӕцис 500 цӕфӕй фылдӕр. Дӕ рӕстӕгӕн уагътай 10 секунд. Мӕ раныхасы мӕ фӕнды зынгӕ ирон хъӕбатыр Мамсыраты Хаджи-Умары хӕстон цардвӕндаджы кой ракӕнын. Советон Цӕдисы хъайтар, легендарон фӕдӕсгарӕг Мамсыраты Хаджи-Умар райгуырдис 1931 азы Ольгинскӕйы. Хӕсты фӕстӕ 10 азы фӕкуыста Советон Цӕдисы сӕйраг фӕдагурӕн управленийы штабы хистӕры хӕдивӕгӕй. Хайад райста 4 хӕсты, 2 мидхӕсты, 2 та фыдыбӕстӕйон. Урс финтимӕ ӕмӕ фашистон Германийы ныхмӕ. Хаджи-Умары хъӕбатырдзинӕдтыл хъуыст алыхуызон хъайтарон историтӕ. 1941 азы хӕсты 3 боны фӕстӕ Хаджи-Умар ӕрвыст ӕрцыд Советон Цӕдисы маршал Ворошиловы дӕлбармӕ. Уый хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаид кадртӕ фӕсчъылдыммӕ, оккупанттӕ цы территоритӕ бацахстой, уырдӕм. 1941 азы Хаджи-Умар къухдариуӕг кодта дыккаг гвардион кавалерион дивизийыл, кӕцыимӕ рацыд йӕ хъӕбатыр хӕстон фӕндагыл суанг Берлинмӕ. Йӕ хъӕбатыр хӕстон архайдты тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой Суворовы дыккаг къӕпхӕны орденӕй ӕмӕ йын радтой инӕлар-майоры чин. 1945 азы Мамсырайы фыртӕн йӕ риуӕй сӕрттывта сыгъзӕрин орден, сси Советон Цӕдисы хъайтар. Уыдоны хсӕн ма йын ис ноджы 3 Ленины ордентӕ, 5 Сырх Тырысайы ордентӕ, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден ӕмӕ бирӕ майдантӕ. Амард 1960 азы ныгӕд у Новодевичьы уӕлмӕрды. Хаджи-Умар у легендарон адӕймаг, уый у фӕзминаг махӕн, абоны фӕлтӕрӕн. Легендарон хъайтары ном хӕссы горӕты фӕндзӕм скъола ӕмӕ горӕты уӕнгтӕй сӕ иу. Афтӕ сӕнусон кодтой ирон адӕм сӕ уарзон хъайтары ном. Хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц. Дӕ рӕстӕгӕн уагътай 15 секунд. Уӕдӕ хурс. Федтам, хайадисджытӕ сӕхи историйы куыд равдыстой. Бакӕсӕм аивӕдтӕ куыд зонынц, уымӕ. Ӕртыккаг раунды фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй фарстытӕн чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕнис. Фарстытӕ сты нӕ аивадимӕ баст. Кинотӕм кӕсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ уарзут. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм алы бон дӕр кӕсут. Бирӕ. Уый нӕ? Уӕдӕй дӕр хъуамӕ зонат, ӕмӕ фыццаг ирон киноактерыл нымад чи сӕ. Рӕстӕг ацыдис. Бестауты Владимир. Бестауты Ладо. Базыдтай, базыдтай, базыдтай. Уый дын ӕцӕгӕйдӕр уыдис Бестауты Ладо, Советон ӕгомыг киноты фыццаг чи ахъазыд, уыдонӕй сӕ иу. Абырӕг Зауыры роль дӕр сӕххӕст кодта Ладо. Америкаг киноактертӕ Бестауты Ладойы рахуыдтой Кавказы Дуглас дӕр. Уӕдӕ нӕм ирон Дуглас дӕр уыдис. Базыдтам фыццаг киноактеры. Уӕдӕ базонӕм, чи уыд фыццаг ирон профессионалон балерина дӕр. Гӕздӕнты Аврора. Уый та нын уыд Гӕздӕнты Аврора. Мӕскуыйы гимназы ахуыр кодта ӕмӕ балеты концерттӕм иумӕ бацыдис. Куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ бацыдис балетмӕ. Иу ахӕм бонтӕ йӕ бинонтӕ федтой кафгӕ ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ уый фӕстӕ нал ӕрбауагътой. Амард Парижы йӕ хӕстӕг Гӕздӕнты Гайтойы къухы. 33 аздзыдӕй нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд спектакль, цыран ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азтӕ. Ацы фарст тынг цымыдисон у ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг байхъусут. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт ӕхсӕм азты. Дыккаг хатт ӕстӕм азты. Мады роль ӕртӕ хатты дӕр сӕххӕст кодта иу актрисӕ. Чи у уыцы актрисӕ? Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕйыл у. Галуанты Люда. Галуанты Люда цымыдисон уый у, ӕмӕ спектакль ӕвӕрдтой ӕртӕ хицӕн режиссер. Ӕмӕ уыдон уыдысты Къаиров, Азаревич ӕмӕ Дзуццаты Тамерлан. Ӕртӕ равзӕрстой Людӕ. Шекспиры Отеллойы роль ирӕттӕй иуыл хуыздӕр чи сыххӕст кодта? Тӕбӕхсаты Бало. Мӕсинӕгты баззад, зӕгъгӕ, Балойы хуызӕн Отеллойы роль никуы ничи сыххӕст кодта. Нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд спектакль, цыран ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азтӕ. Ацы фарст тынг цымыдисон у ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг байхъусут. Нывӕфтыд фильм Чермен-ы Чермены роль чи сӕххӕст кодта? Цӕмӕ хъуыдысут фыццаг зонутӕй? Мӕнӕ зудпе цӕмӕ ссыгътат рухс? Уататы Бибо. О, позте. Уейтонын у кино ӕмӕ театры актер Уаттаты Бибо. Советон Цӕдисы адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Кӕсут? Ӕртыккаг раунд дӕр та нын йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ. Фарстытӕй фылдӕр базыдтой хуры тынтӕ. Ӕрхӕццӕ стӕм нӕ фӕцыппӕрӕм раундмӕ дӕр. Командӕтӕй фылдӕр нымӕцтӕ чи базондзӕнис иронау? Фӕсивӕд, мӕнӕ ма мӕм ис дыууӕ сыф. Ӕртыккаг. Цыппӕрӕм. Уӕдӕ хорз. 2020. 20 дыууын. 7500. 8500. 7050. 7500. 73. 73. 16. 16. 941. 941. 61. 60. 990. 990. 73. 73. 1779. 1979. 1779. 1422. 1422. Пустое. Фараст нымӕц базыдтой ӕхсӕзӕм скъола. Иумӕ сын акӕнут тынг сӕ хъӕуы. Ныр та сымах. 557. 557. 12. 12. 1289. 1289. 608. 608. 904. 904. 3055. 35. 111. 111. 117. 117. 107. 200. 200. 94. 294. О, 94. Ӕмӕ хуры тынтӕ базыдтой фараст. Цыппӕрӕм раунд дӕр нын йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ. Ныр видеофарст зындгонд гоймагӕй. Фарстӕ сымахӕн дӕр дӕтты Мамиты Гри. Экраныл баззад дыууӕ видеофарс номыртӕм гӕсгӕ. Байхъус. Ирон балет Хетӕгмӕ музыкӕ чи ныффыста ӕмӕ сылгоймӕгтӕй сӕйраг парти чи сӕххӕст кодта? Дудар Хахановӕй сӕвӕрдта. Ома чи акафыди дӕрджынадис? Зоныс ӕй? Нӕ зоныс. Ӕмӕ гӕсгӕ кӕд сымах зонут, бал уӕ хъӕуы, уӕд ӕй зӕгъут. Балет чи сӕвӕрдта ӕмӕ чи акафыд? Адырхаты Светлана. Хаханты Дудар. Сӕйраг парти сылгоймӕгтӕй сӕххӕст кодта Адырхаты Светлана. Балет ӕвӕрд ӕрцыд 1979 азы цыппӕрӕн ӕмбойкӕм. Цыппӕрӕн та сымах нӕ равзӕрстат, сымах равзӕрстат. Нӕ композитортӕй нӕ паддзахадон драмон театры 11 аздзыдӕй кусын чи райдыдта, йӕ номыл ис стъалы дӕр. Нӕ зон, 15 хаттӕй загътон. Фыццаг цы? Плиты Жанна. Плиты Жанна раст у. Раст у, раст Плиты Жанна. Композитор Плиты Жанна фыста музыкатӕ, кинотӕн, мультфильмтӕн, спектакльтӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премийы лауреат дӕр. Ӕмдзӕгъд ын кӕнӕм. Уӕдӕ нын равдисут уӕ номер. Хуры тынтӕ, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм, цыма уӕхи куыд равдисдзыстут абон та. Ӕз ирон дӕн, ӕз нӕртон дӕн, ис мын буц бӕстӕ, мӕ Ир. Нӕй зӕххыл мӕ Ирӕй уаздӕр, ахӕм дун-дунейыл иу. Пӕт рӕсугъддзинад йӕ хай у, сты сӕрыстыр хӕхтӕ ам. Теркӕ урс уылӕнӕй райы, нӕй йӕ зӕрдӕ хӕрам. Фӕлӕ йӕм ызнаг куы бырса, нынхъӕлы сау ызнаг ӕлгъаг. Иры хурынгӕс тырыса, хъава байсынмӕ мыййаг. Уый фӕнд чи скӕна, балхуд, уымӕн никӕд уыдзӕн барст. Ир уӕларвон зӕдтӕй рхауд, Ир уӕларвтӕй хӕры арт. Ӕз ирон дӕн, зӕххалан дӕн, ис мын уаз бӕстӕ, мӕ Ир. Нӕй зӕххыл мӕ Ирӕй уаздӕр, ахӕм дун-дунейыл иу. Ныр та сценӕмӕ рахизут ирон фарн. Ӕхсӕзӕм скъолайы ном уӕхиуыл хӕссут ӕмӕ рахизут ӕмӕ нын фенын кӕнут, ӕхсӕзӕм скъолайӕн йӕ бон цы у. Ирон адӕм ӕппӕт адӕмтӕй хицӕн кодтой фарнӕй. Сӕйраг арфӕ фарн уӕ хӕдзарӕй арфӕ кӕнӕм проект Зонды зилахарӕн дӕр. Цӕмӕй мӕнӕ ацы зал уа фарн ӕмӕ ӕгъдау. Нӕ къорд дӕр архайы, цӕмӕй ирон фарн бӕрзонд хӕсса. Ацы хъуыдыйыл хӕсты нӕ рауагъдонтӕ дӕр. Сӕ иу нын арфӕ кӕны Францийӕ, кӕцы уыд нӕ скъолайы сӕргълӕууӕг Юрина Юрийы чызджы ӕмкъласон. Байхъусӕм ӕм. Уӕ бонтӕ хорз! Мӕ ном хуыйны Тедеты Иринӕ. Ӕз цӕрын ӕмӕ кусын Францийы. Каст фӕдӕн ӕхсӕзӕм скъола Цхинвалы. Лӕмбынӕг кӕсын проект Зонды зилахармӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Уӕлдайдӕр ӕрмӕджы ме скъола кӕй исы хайад, уый тыххӕй. Проекты хайадисджытӕм мӕ фӕнды, цӕмӕй уой амондджын ӕмӕ уӕлахиз кӕной. Хайадисджытӕ сценӕмӕ та рахизут. Ӕмдзӕхсӕн иуыл иумӕ кӕнӕм. Цы фестут, хайадисджытӕ? Абон Бехъемар сӕхи хорз равдыстой ӕмӕ сын уый тыххӕй бузныг. Аивадон номертӕ дӕр федтам. Финалы цыппӕрӕм хаймӕ цы командӕтӕ хизынц, уыдон дӕр ӕмбырд фесты. Ацы сценӕйыл цъус адӕм нӕ фидауы. Бирӕ хуыздӕр стӕм, ӕмӕ ма иу цъус аныхас кӕнон уемӕ. Ибон къуыри финалы цыппӕрӕм хаймӕ ахызтысты командӕтӕ. Уӕдӕ нын финалы цыппӕрӕм хайы ис ӕртӕ командӕ. Абон та зонды Зилахары финал цыппӕрӕм хаймӕ хизынц. Ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн, кӕцы командӕтӕ ахызтысты. Ирон фарн ахызтысты. Малусӕгтӕ. Ӕмӕ Хуры тынтӕ. Гоган абон ахаудысты стайтӕ. Фӕлӕ тыхсгӕ дӕр ма кӕнут. Уыдон та сӕхи ноджы равдисдзысты. Афтӕ нӕ? Афтӕ у. Ӕмӕ гӕсгӕ ам алцыдӕр у хорз. Иннӕ хатт ноджы хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр. Уӕдӕ ныр хӕрзӕхсӕв. Алкӕмӕн дӕр уын арфӕ кӕнын ӕмӕ хӕрзӕхсӕв.